Pragnienie odkrywania otaczającego nas świata nie jest niczym nowym. Od najdawniejszych czasów ludzie zaciekawieni byli tym, co znajduje się poza znanym im terenem. We współczesnych czasach jednak pragnienie to przeniosło się na obszar gier wideo, przynajmniej częściowo. Nie trudno wskazać gry, które w ramach gameplayu oferują możliwość swobodnej eksploracji wirtualnego świata. The Legend of Zelda to jedna z bardziej ikonicznych produkcji tego gatunku. Przemierzanie i odkrywanie nowych elementów terenu jest integralną częścią rozgrywki w tego typu grach. Z czasem jednak, gdy gramy w tego rodzaju gry, podziwiając ogrom cyfrowej przestrzeni, zaczyna się nam nasuwać pytanie: jak wielki jest świat gry? Cóż, zazwyczaj, żeby empirycznie zdobyć odpowiedź na tak postawione pytanie, należałoby cały czas iść w jednym kierunku, oczekując, że w końcu dojdziemy do czegoś, co jasno będzie świadczyło o tym, że dalej już nic nie ma. A przynajmniej być nie powinno. Znakami takimi mogą być przykładowo ściana z niezniszczalnego materiału lub niewidzialna bariera. W chwili jednak, gdy dotrzemy na krańc świata gry, zaczynają nasuwać się kolejne pytania. Co jest za końcem mapy? Czy da się tam w jakiś sposób dostać? Farlancy z Minecrafta oraz chaotycznie ułożone elementy Super Mario Bros. 3 to trafne przykłady wskazujące na to, jak zaskakujące i dziwne struktury mogą znajdować się za granicami gier. Tego typu błędy określa się mianem out of bounds glitches. To właśnie ich obecność jest tym, co powoduje, że przestrzeń za przedstawionym światem gry jest taka ciekawa i intrygująca. Przejdźmy zatem do konkretnej gry, którą będziemy analizować w tym materiale. Po prostu oś. Rozgrywka w tej produkcji toczy się na siatce złożonej z kwadratowych pól, podobnie jak w szachach czy w Tetrisie. Sposób działania obiektów, które można umieścić na planszy, umożliwia łatwe łączenie elementów logicznych ze zręcznościowymi. Mimo to, poziom będąc tak skonstruowanym prostokątem, zazwyczaj ma na tyle ograniczony rozmiar, że w przeciągu kilku minut możemy poznać wszystkie jego zakamarki. I nie jest to nic złego. Znajomość ogółu panującej sytuacji w logicznej zagadce jest czymś wręcz pożądanym w tego typu grach. Można by więc odnieść wrażenie, że zastanawianie się nad kwestiami związanymi z eksploracją łosiowego uniwersum jest pozbawione głębszego sensu. Jednak pomimo takiego pozoru, nie do końca tak jest. Jak wielka może być plansza w łosiu? Co się znajduje za jej granicą? Czy istnieje sposób, żeby się tam dostać? Na te pytania postaram się odpowiedzieć w dalszej części filmu. Zapraszam do oglądania. Plansze pierwotnie miały być nie większe niż kwadrat o wymiarach 200 pól na 200 pól. Deweloperzy tworzyli grę z przekonaniem, że obszerniejsze poziomy będą mogły powodować zbyt duże lagi, a nawet błędy czy crashe gry. Limit 200 na 200 nie został jednak nigdy do końca zaimplementowany. O zamiarze jego zaprogramowania wiemy z różnych notatek twórców oraz komentarzy w kodzie gry. W praktyce jednak do gry została wdrożona niekompletna wersja tej idei. Oczywistym jest, że każda liczba naturalna, która jest mniejsza lub równa 200, może zostać zapisana w systemie dziesiętnym za pomocą nie więcej niż 3 cyfr. W związku z tym twórca łosia postanowił, że podczas tworzenia planszy będzie można podać jedynie 3 cyfry na każdy wymiar. Taka blokada spowodowała oczywiście, że największy rozmiar planszy, jaką można było stworzyć, to 999 pól na 999 pól. Rozmiary 200 oraz 999 to ograniczenia, które postawili przed graczem deweloperzy. Jednak nie trudno się domyślić, że nie jest to faktycznym limitem tego, co gra potrafi wyciągnąć. W edytorze plansz, oprócz tworzenia poziomów przy pomocy klawisza F1, istnieje również możliwość korekty rozmiaru poziomu za pomocą klawiszy 9, 0, minus oraz równa się. Zmienianie rozmiaru planszy w ten sposób jest w stanie przekroczyć ilość 999 pól na wymiar. Wydawać by się mogło, że dzięki temu rozwiązaniu rozmiar planszy może dążyć do nieskończoności. Jednak istnieją inne limity wielkości plansz, które wynikają z nieco bardziej złożonych zagadnień informatycznych. Żeby klarownie wytłumaczyć tę i kilka innych kwestii, trzeba odpowiedzieć na dość podstawowe pytanie. Czym w ogóle jest plansza w łosiu? Nie chodzi mi o to, jak postrzega ją gracz, gdy jest wyświetlona na ekranie, ale raczej czym jest ona z perspektywy komputera.
Wiadomo, że każda informacja zapisana na komputerze to ciąg zer i jedynek. Rzecz jasna tyczy się to również poziomu w Włosiu. Tutaj jednak natrafiamy na jeden mały problem matematyczny. Skoro zapis binarnych zer i jedynek jest jednowymiarowy, to czy za pomocą niego możemy opisać dwuwymiarową planszę? Oczywiście odpowiedź brzmi tak, jak najbardziej można to zrobić i jest na to wiele prostych sposobów. Omówię jednak tylko ten, który został zastosowany w Łosiu. Żeby jasno wyjaśnić, w jaki sposób jednowymiarowy ciąg opisuje dwuwymiarową planszę, posłużę się porównaniem gry do tzw. ASCII artów. W skrócie mówiąc, ASCII arty to sposób przedstawiania obrazów za pomocą znaków komputerowych. Nie trudno zauważyć, że to, co z perspektywy ludzkiego obserwatora jest obrazkiem, z perspektywy komputera jest jedynie ciągiem znaków. Ciąg ten zostaje zamieniony w rozpoznawalny obrazek poprzez określenie, ile znaków może znajdować się w każdej linii. Zazwyczaj do określenia, gdzie ma się kończyć jedna linia, a zaczynać kolejna, używa się znaku Enter, jednak w przypadku, gdy kształtem ASCII arta jest prostokąt, do zamiany znaków na obrazek wystarczy informacja o tym, ile symboli przypada na każdą linię. Tak też jest w przypadku łosia. Można powiedzieć, że plansza to lista, która jest swego rodzaju tekstowym obrazkiem. Rolę pojedynczych symboli pełnią tutaj pola na planszy. Wiedząc zatem, że plansza to lista, a ilość jej elementów jest równa iloczniowi wymiarów planszy, możemy określić jej największy możliwy rozmiar. Tutaj podobnie jak wcześniej istnieją dwa limity, jednak te są od siebie niezależne. Jedno z tych ograniczeń wynika z faktu, że gra na zapis każdego z wymiarów planszy poświęca 4 bajty, czyli 32 bity. Limit ten to tak zwana maksymalna wartość 32-bitowej liczby całkowitej. Mówiąc prostym językiem, jest to największa liczba, którą można zapisać za pomocą 32 zer i jedynek. Wydawać by się mogło, że liczba ta to 2 do potęgi 32 odjąć 1. Jednak ze względu na to, że w Łosiu część wartości liczbowych jest zarezerwowana dla liczb ujemnych, to faktyczna maksymalna wartość 32-bitowej zmiennej to 2 do potęgi 31 odjąć 1, czyli nieco ponad 2 miliardy. Gra nie jest w stanie operować na jakichkolwiek większych liczbach. Analogiczny problem występuje np. w Pac-Manie, w którym po przejściu poziomu o numerze 2 do potęgi 8 odjąć 1, czyli poziomu 255, zaczynają występować różne błędy. Drugim ograniczeniem, nieco bardziej przyziemnym, jest dostępna pamięć i moc obliczeniowa na konkretnym komputerze. Informacja o każdym polu na planszy, podobnie jak liczby opisujące rozmiar poziomu, zajmuje 4 bajty. Warto tutaj dodać, że plansze nie są w żaden sposób kompresowane. Żeby móc więc jakkolwiek przechować planszę o maksymalnym polu 2 do potęgi 31 odjąć 1 do kwadratu, trzeba by posiadać dostępne około 19 egzabajtów miejsca na dysku. Rzecz jasna jest to na tyle dużo, że obecnie istniejące komputery w znaczącej większości przypadków nie byłyby w stanie poradzić sobie z tak ogromnym poziomem. Ponadto samo miejsce wolne na dysku nie jest jedynym wyznacznikiem tego, jak wielki poziom może uciągnąć komputer. Prawa fizyki w Łosiu wymagają tego, aby całość planszy była załadowana w pamięci RAM oraz żeby konsekwentnie zapisywać informacje o tym, jak przemieszczają się obiekty. W efekcie limit ten nie jest stały i zależy od tego, na jakiej maszynie uruchomimy grę. Jeśli jednak przekroczymy ten limit, to albo edytor wyświetli komunikat o tym, że planszy nie można wczytać, albo gra się wysypie. Dla przykładu, komputer, na którym montuję ten film, jest w stanie wytrzymać co najwyżej z planszą o wymiarach około 8500 na 8500. Co prawda gra chodzi wtedy w 2 klatkach na sekundę, ale się nie crashuje. Podsumowując, to jaki największy rozmiar może mieć poziom w Łosiu zależy od konkretnego komputera, na którym uruchomimy grę. Gdybyśmy jednak dysponowali maszyną o niewyobrażalnie dużej wydajności, to teoretycznie rzecz biorąc, plansza mogłaby mieć kształt kwadratu, którego bok ma długość 2 do potęgi 31 odjąć 1 pól. Jako ciekawostkę mogę dorzucić, że jeśli przyjmiemy, że jedno pole w grze ma metr kwadratowy, to hipotetyczna największa plansza miałaby pole około 9000 razy większe niż Ziemia. Jednak taka plansza prawdopodobnie nigdy nie zaistnieje. Skoro już wiemy, jakie rozmiary może mieć poziom, to pozostaje zapytać, co jest za jego granicą.
co jest jeszcze dalej. Zanim sobie odpowiemy na te pytania, trzeba jednak zapytać, jak można się dostać za granicę poziomu. Odpowiedź wydaje się dość prosta. Trzeba zniszczyć murek na brzegu mapy. Jednak jak to zrobić? Murek w grze ma za zadanie pełnić rolę niezniszczalnego materiału, więc nie powinno się go dać zniszczyć. Po części jest to racja, nie ma żadnej naturalnej metody na zniszczenie tego typu ściany. Jednak tutaj z pomocą przychodzą exploity oraz zewnętrzne programy. Istnieją 3 sposoby na zniszczenie murka w grze. Użycie zewnętrznego programu do zmodyfikowania planszy, użycie specyficznego glitcha do zamiany większości obiektów w powietrze oraz usunięcie ścian za pomocą błędów w edytorze plansz. Metody te zostaną omówione w wymienionej kolejności. Murek na brzegu planszy to wbrew pozorom integralna część poziomu, a nie immanentna ramka, która go otacza. Przykładowo, jeśli mówimy o wysokości i szerokości poziomu, to wliczamy w to 2 skrajne kolumny i 2 skrajne wiersze, które stanowią granicę poziomu. W związku z tym, analogicznie do modyfikowania obiektu wewnątrz planszy przez zewnętrzne programy, można tak samo edytować brzeg planszy, a więc usuwać murek. Służą do tego aplikacje Cheat Engine oraz HXD. Nie będę się tutaj jednak wdawać w szczegóły techniczne, ponieważ jest to dość nudny proces. Zaletą tej metody jest to, że zewnętrzne programy dają o wiele większą swobodę w modyfikowaniu świata gry niż exploity i błędy. Wadą natomiast sam fakt, że są to zewnętrzne programy i o ile mogą się one przydać w projektowaniu plansz, o tyle w innych kwestiach zostałyby one uznane zdecydowanie za oszustwo. Drugą metodą zniszczenia murka jest dość specyficzny błąd. Jeśli na poziomie o odpowiednich wymiarach będziemy w kółko jeść szyszki, ginąć i wychodzić do menu kilka klatek po respawnie łosia, to istnieje szansa, że po jakimś czasie wszystkie obiekty z wyjątkiem trawy i drewna zostaną zamienione w powietrze. Exploit ten polega na manipulacji pamięcią gry i byłby on całkiem użyteczny, gdyby nie fakt, że po zniknięciu wszystkich obiektów program orientuje się, że coś jest nie tak i postanawia się skraszować. W związku z tym, o ile metoda ta może się przydać do samego zniszczenia muru, o tyle za pomocą niej poza planszę nie wyjdziemy. Trzecią, najprostszą metodą jest użycie edytora plansz. O ile wcześniej omawialiśmy to, jak duże mogą być plansze w nim załadowane, o tyle teraz przyjrzyjmy się temu, jak małe mogą być te plansze. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że najmniejsza plansza ma rozmiar 13 wierszy na 20 kolumn, ponieważ jest to plansza, którą w całości widać na ekranie. Aczkolwiek, co się stanie, gdy spróbujemy stworzyć mniejszą planszę? Co jeśli gra nie będzie w stanie zapełnić całego ekranu planszą i zostanie zmuszona do wyświetlenia czegoś, co jest poza nią? Rozwiązanie jest takie, jakiego można by się spodziewać. Plansza zostanie dopasowana do lewego górnego rogu, a pozostała część ekranu zostanie zapełniona tym, co jest pod planszą i po jej prawej stronie. Nie trudno zauważyć, że po prawej stronie znajdują się kopie plansz, które są przesunięte nieco w górę. Cokolwiek zedytujemy w tych kopiach zmieni się na oryginalnym poziomie i vice versa. Zatem widząc kopię poziomu, możemy usunąć z niej murek, co spowoduje, że zwykła plansza również go straci. Jednak jak to w ogóle działa? Dlaczego po prawej stronie są kopie poziomu? Dlaczego są one przesunięte w górę i dlaczego w ogóle można z nich usunąć murek? Żeby odpowiedzieć na te pytania, trzeba wyjaśnić kolejne zagadnienie matematyczne. Jak już wcześniej zostało omówione, każdy poziom w grze to lista, a pola na planszy to jej elementy. Elementy list cechują się nie tylko wartością, ale również tak zwanym indeksem. Indeks to numer porządkowy opisujący, który w liście jest dany element. Liczenie rozpoczyna się tutaj od zera. Pierwszy element ma indeks równy 0, drugi element ma indeks równy 1 i tak dalej. Ze względu na analogiczne działanie łosiowych poziomów do tekstowych obrazków, indeksy pól będą rosnąć od lewej do prawej, a następnie od góry do dołu. Kwestią, którą należy tutaj rozważyć, jest to, w jaki sposób można zamienić indeks na współrzędne oraz współrzędne na indeks. Przyjmijmy, że koordynaty x oraz y rozpoczynają się od zera, tak samo jak wartości indeksów. Łatwym do spostrzeżenia jest fakt, że potrzebne jest tutaj znanie szerokości poziomu. Jeśli plansza jest wąska, to duży indeks może zwrócić dużą wartość współrzędnej y.
Natomiast jeśli poziom jest szeroki, to duży indeks może zwrócić małą wartość y. Przyjmijmy zatem, że szerokość poziomu jest znaną stałą. Oznaczmy ją jako w od angielskiego słowa width, oznaczającego szerokość. Indeks niech będzie oznaczony jako j, ponieważ w ogólnie przyjętej nomenklaturze matematycznej litera i, która bardziej by tu pasowała, jest zarezerwowana dla jednostki urojonej. Przy odrobinie zastanowienia możemy zauważyć, że relację pomiędzy tymi wartościami można opisać jako j równa się w razy y dodać x. To równanie jak najbardziej jest czymś, co istnieje w grze. Zostało to udowodnione na podstawie kodu źródłowego. Wiedząc, że x w granicach planszy nie może być większy niż w, możemy przekształcić to równanie w następujące sposoby, które zostaną teraz wyświetlone. Umieszczę tu również informatyczny zapis w pseudokodzie dla osób, które uważają go za wygodniejszy niż zwykły zapis matematyczny. Te 4 równania wzięte razem tworzą tzw. teorię konwersji indeks współrzędne. Jest to jedna z podstawowych teorii, jeśli chodzi o odkrywanie gliczy w łosiu i używa się jej w rozmaitych zagadnieniach, jednak o nich kiedy indziej. Wróćmy teraz do edytora. Skoro mamy równania pozwalające uzyskać indeks pola mając jego współrzędne, to spróbujmy zaaplikować te równania do pól, które są poza obszarem poziomu. Rzecz jasna znamy szerokość poziomu oraz koordynaty pól poza nim, więc z łatwością możemy wyliczyć indeksy tych pól. Jak się okazuje, są to te same indeksy, co te, które należą do zwykłych pól na planszy. Dlatego też występuje tam kopia poziomu przesunięta o jedno pole w górę. Program, zauważając, że dwa pola mają te same indeksy, uznaje, że jest to jedno i to samo pole. Na przykład, jeśli mamy planszę o wymiarach 5×5, to pole na koordynatach 0,2 ma ten sam indeks co pole na koordynatach 5,1. Co ciekawe, ten nieskończony ciąg poziomów idący w prawo i lekko do góry idzie również w lewo i lekko do dołu, jednak tego nie można zobaczyć bezpośrednio na ekranie. Wracając do tego, dlaczego w kopiach poziomu można zniszczyć murek. Odpowiedź jest wręcz banalna. Twórcy gry nałożyli bariery, aby mur na brzegu planszy nie był możliwy do zniszczenia. Zostało to zrobione w taki sposób, że istnieje po prostu funkcja, która sprawdza, czy koordynaty danego klocka znajdują się w pierwszej lub ostatniej kolumnie poziomu lub w pierwszym lub ostatnim wierszu poziomu. Ta funkcja oczywiście nie wyłapuje edycji pól na powielonych planszach, bo pola tam zawarte w większości nie spełniają żadnego z tych warunków. Dlatego też można w ten sposób usunąć murek i wyjść za planszę. Dobra, udało się zniszczyć ścianę w edytorze i wyjść za brzeg planszy. Jednak co się tam znajduje? Tutaj należałoby wprowadzić nazewnictwo tzw. 4 światów. Jak już wcześniej wspomniałem, istnieją dwa ciągi powielające główną planszę. Jeden z tych ciągów zmierza w lewo i lekko do dołu, a drugi w prawo i lekko do góry. Te ciągi poziomów nazywane są światem lewym oraz światem prawym. Wszystko, co jest nad obszarem tych światów, to świat górny. Analogicznie wszystko, co jest pod obszarem tych światów, to świat dolny. Każdy z tych światów ma własne glicze i eksploity. Jako że koordynaty łosia są liczone w sposób odseparowany częściowo od jego indeksu, to po wejściu w świat prawy lub lewy, pozycja łosia nie pokrywa się z jego koordynatami. Błędów, które z tego wynikają, jest zbyt dużo, aby omówić je w tym filmie. Z ciekawszych można wymienić złe przesuwanie kamery, zepsute zachowanie mobów oraz wizualny efekt tego, że postać łosia chodzi w kółko po tej samej planszy. Co jednak ze światem górnym oraz dolnym? O ile świat prawy i lewy zawierają takie same indeksy jak główna plansza, o tyle indeksy w świecie górnym są ujemne, natomiast w świecie dolnym są większe niż ilość pól na planszy. W skrócie mówiąc, jeśli wejdziemy do świata górnego, dajmy na to na pole o indeksie -7, to można powiedzieć, że prosimy program o to, aby dał nam -7 element listy. Taki element oczywiście nie istnieje, ponieważ najmniejszym indeksem w liście jest 0.
Wychodzenie do świata górnego jest zatem trochę jak igranie z ogniem, ponieważ gra w każdym momencie może się skraszować. I o ile wydawać by się mogło, że crash powinien nastąpić od razu po wejściu na pole, którego indeks jest mniejszy niż 0, to z jakiegoś powodu się tak nie dzieje. Opinie, dlaczego świat górny crashuje grę, są podzielone. Jedna hipoteza mówi, że wystarczająco mały indeks powoduje error odczytywania elementów z pamięci gry. Inni natomiast uważają, że gra próbuje przesunąć kamerę do góry, jednak nie udaje się jej to na ujemnych współrzędnych i dlatego się wysypuje. O świecie górnym posiadamy stosunkowo niewiele wiedzy. Nie jesteśmy w stanie zaobserwować go w żaden sposób kamerą, więc w jego eksploracji musimy polegać na odczytywaniu pamięci gry oraz dźwiękach chodzącego łosia. W tym zagadnieniu jest jeszcze wiele nieznanych rzeczy, które można by odkryć. Świat dolny jest jednak moim zdaniem o wiele ciekawszy. Zachodzi tutaj jeden z moich ulubionych exploitów – zamiana itemów w wodę. Każdy przedmiot, który spadnie pod planszę, jak i mob, który tam wejdzie, pojawia się jako woda na górze planszy, przesunięty o 2 pola w lewo. Są różne hipotezy, dlaczego tak się dzieje, jednak żadna z nich nie jest na tyle pewna, żeby była godna omówienia w tym filmie. Świat dolny, podobnie jak świat górny, może doprowadzić do crasha gry poprzez przykładowo próbę utworzenia wody wewnątrz innej wody. Podobnie jak ze światem górnym, świat dolny również ma wiele niewiadomych. Jednak w odróżnieniu od tego poprzedniego, tutaj mamy już praktyczny exploit z wodą, którego można użyć podczas projektowania poziomów. Zatem podsumowując, teren poza obszarem poziomu w grze Po prostu łoś dzieli się na 4 części nazywane światami. Każdy z tych światów posiada swoje unikatowe błędy. Część z Was być może zapyta, czy ma to jakiekolwiek praktyczne zastosowanie. Wbrew pozorom odpowiedź brzmi tak. Glitche, które występują w zewnętrznych światach łosia, można wykorzystać w ciekawy sposób podczas projektowania poziomów. Sam niejednokrotnie takie poziomy projektowałem i zdarzyło mi się być w sytuacji, gdzie gracze byli pozytywnie zaskoczeni przez tego rodzaju sztuczki. Więc tak na stan obecnej wiedzy przedstawia się to, co wiadomo o obszarze za łosiowymi poziomami, jak i o możliwym rozmiarze poziomów. Temat ten jest na tyle obszerny, że nie zdążyłem poruszyć tutaj części mniej istotnych zagadnień. Łoś jest raczej mało znaną grą, to też istnieje jeszcze masa zakamarków i błędów w tych światach, które tylko czekają, aż ktoś je odkryje i opisze matematycznie. Jeśli ktoś z Was chciałby się do tego przyczynić, to zapraszam na serwer Discord poświęcony łosiowi. W opisie zostawię do niego link. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę, do zobaczenia.